Nih, kakak punya mainan terbaru lagi teman-teman. Ayo tebak lagi teman-teman ya. Jangan bosan-bosan teman-teman untuk tebak mainannya ya teman-teman. Ini kira-kira truk apa ya teman-teman? Coba nih. Ini ada ininya teman-teman. Kita lanjut aja yuk. Merakit teman-teman. Oke. Ini kepalanya teman-teman. Bau dulu teman-teman biar enggak lepas. Oke, sudah terpasang. Tinggal ininya teman-teman. Ini mainan apa kayaknya teman-teman? Apa ya? Tinggal kita pasang atapnya teman-teman.